Dee ma kan panan sakit fi community Shuluk. De kan mara bit mama kan wagif fi gidam ta Junub Sudan from the beginning, during struggle. Wokit bita tahrir. Nyachan amal shaja kebir le SPLA. Lakin SPLA gaid fi Juba de SPLA bita gabila. Nyachan lo kan de mara ta Denka, lo kan de bit bita Denka, Nyachan kan bukun ganian fi Juba. Nyachan kan bukun ganian fi Juba. Nyachan kan bukun indu kamsa arbat Land Cruisers. Lo kan waladu bit ta Denka. Lana ajat Nyachan amalu le SPLA ma bit Denka amalu. Nyan kur bita Denka ma amal kalam de. Lakin too bad, that's fi unsuriya, tribalism, and she was let down by government ta Juba. Wa lele de mat muskin. But we here to say, isum bita Nyachan de ma bi ruwa sakit. As a community, we will always give thanks to God. You know, Nyachan is gone, but music bitau de will live on. Uba math cɔl Ben, kac ni kac a cie wiun, kac a dɔɔc ki kac a rac. Liɛc a path, liɛc a path. Nyachan kɛn a bɛr in wut community miɛ, a bɛr ba liɛc. Path da sakit a bɛr ba liɛc. Bul mɛn a puɔt community miɛ di ciaŋ. Ba Nyachan a nyuth wa. Lakin gin a rac community miɛ wa cɔl. Nyan dhac nuri yɔl a thɛwaar. Thɛwaar. Ji̱ mɔk a ti̱ŋ mal di ciaŋ de. Lɔ ba Zero Two, lɔ ba Thomas Aban, lɔ ba mɛn daak de, gɛ ba cak ki Nyachan. Mɛt thom a yot yi kɛ yi Nyachan. Lakin di ciaŋ nyiŋ Nyachan buŋ mi ŋa̱ny community mi cɔl Nyachan a wɛt di cɔl. Ma ba nyan dhac bäth. Bene gin a nɛn wa community mi di ciaŋ nyuɔl man mɔk a yi kɛ de um mɔk a dɔɔc. A cuk cɔl i tiŋ mal. Kɛny mi wäth nyuɔl man mɔk ni mi nut buŋ ɣän. Ya cuɔw gin a tiŋ mal. Lakin gin a rac ka wac ɔ kɔni kini ba ŋan jal mɛn a tɛk. Da nyan dhac mɛ tɛk, da ŋan dhac mi cɔl yiee ba ciko mɛ tɛk. Ba ŋ wi̱i̱ mɛn a tɛk, da nyɛk ɣän. Ɣän ɛn yiee di ciaŋ kɛ community miɛ. Kɔth ba mɛn wudem i̱ car kɔmtha. Wu wär col kɛ ca cɔŋ bul. Ya kɔm wu thieen ya gɛn wu tiŋ wäth käl kɛ mal. Ya nyɛl jal a pär kɔ tɛk. Gɛn a cɔŋ bul i̱ Juba nɛ. Gɛn a cɔŋ bul kɛ Misir. Gɛn a cɔŋ bul kɔm la ben. Wu kuc i̱ yiee gɛn a ŋɔw cam i̱ dhok. Cɔŋ bul i̱ ber a gul ŋa̱t mɛk. Gul i̱ wän. Gul nɛy gɔn. Lakin nyuɔl cɔl. Gɛ yɔl i̱ Misir. Gɛ yɔl i̱ Misir. Kɛ but ɛ kac guɔk. Ki cäŋ 26 kɛ i̱ duay. A can wu yi̱th bäth ki ŋi̱eec mi tiŋ ɔ gol mɛy ɣɔn kɛ Juba. A can wu yi̱th bäth ki ŋi̱eec mi kith wu wi̱i̱ ɣɔr riath. Wu nya cɔl ben ni di ciaŋ. Ɛn a mi̱th cɔl ɛ kɛ jɛ kɛl. Cɔl a wä mi da̱ŋ käk do̱ŋ. Räth kuɔ̱ŋ ka cäth di ciaŋ cäth ka ji̱ mɔkɔn ma ba kath. Ji̱ mɔkɔn liŋ kuɔp ɣɔn. Lani cɔl ɛ yikɔ paŋ yɛ, paŋ yɛ, paŋ yɛ, paŋ yɛ. Ya Diktor Kuny Akɔk ben yɛ ta cɔl mia. Räth yɛ ta cɔl mi kɔn. Wä lɔny yɛ ta cɔl mi kɔn. Wä nyɔt yɛ ta cɔl mi kɔn. Lakin ba jɔk cuɔ a paŋ yoth ɛ dee buŋ tiɛŋ man mi cuɔl a di ciaŋ kä ba man a kɛn kä cath a baŋ kä ba man a ma fi nya cɔl cath a dɔŋ a ba nya cɔl mi tir. Wä dɔŋ bɛ dee lɔw cuɔl a dee bɛ dee ba wi̱i̱ kal. Nya cɔl ɛn a ba wi̱i̱ kal di ciaŋ. Nya cɔl ɛn a ba wi̱c, ɛn a ba yiëp, ɛn a ba dhul. So liec a path. Wu gin a rac thiɛw yiee, li ji̱ ka ti̱ŋ ciɛ, li dhaak a ti̱ŋ, li dhaak a ti̱ŋ, li dhaak a ti̱ŋ. Community mi ba, community mi fugur, fugur. Bel Arabi. Community mi fugar. A wä kɛ nya bet ba Taban ɔ riath ci ka nɛn i̱ yɛ zɛ dee a dhɛl i̱ yɛ kɔny. A dhɛl i̱ yɛ kɔny da min a tiŋ wa mal kal yɛ ben a ben wa ŋäny di ciäŋ i̱ Junub Sudan. A tuɛ nɛn i̱ yɛ zɛ dee kɛn ka bä thɔɔ. Da ka bä thɔɔ ci ka nɛn i̱ yɛ zɛ dee. Wa dhɛl i̱ muc ŋi̱ny ɔ riath. Wa dhɛl i̱ muc ŋi̱ny ɔ riath. Wä kɛ nya thɔw ɛ di ciäŋ wa biɛ wä kɛ gi̱ mac i̱ guɔk, gi̱ mac i̱ guɔk i̱ kɔm la ben. Gi̱ mac i̱ guɔk a nyɛ kɔm i̱ Diktor Kuny mɛ dee yɔ definition bɛ ta, true definition bɛ ta gi̱ mac i̱ guɔk. Wa biɛ wä kɛ kɔm la ben wä tiŋ i̱ yɛ, wä tiŋ i̱ yɛ, wä tiŋ i̱ yɛ. Kɛ min de mi fagara fugur. Kɛ min de mɛn wä rap i̱ juɔk, wä rap i̱ juɔk kɛ min de mi cal gin mi maani rap i̱ juɔk mi nut buŋän. Kɛ min de mɛn gin mi maani rap i̱ juɔk mi nut buŋän. Kɛc mi wäthi kɛ min ti mɛn mi nut buŋän kɛnɛ dhaa miɛ wa kɔc ɛmɔ ba Mesihin wä ba Yehudin wä ba Muslimin. Lakin we fail kɛnɛ wäny kuɔ juɔk. A luŋ i̱ yɛ. Wäny kuɔ juɔk raŋ a ba luŋ i̱ cɔl. Lan juɔk wä kɔɔdi ya. Juɔk wä kɔɔb ɛn kɛn nyi kɛɛm i̱ yuɔr yath. Wuk nyi yuɔ̱ŋ a thɔɔ. Nyi kɛɛm i̱ yuɔr yath. Lan a ɔr yath ɛn a di ŋi̱ny mɔk a duat di Diktor. Ɔr yath ɛn a di midit min a duat di nyani. Ɔr yath ɛn a da mucɛm. Wa dhɛli kɛ kuni. Wa dhɛli kɛ ɔr yath. Wa ca lam a kal pac. Ma kɛc thɔɔ a guɔk cɔl ba kɛny kɛ cam kɛ cam. Mä gi̱i̱ ba luäŋ a guɔk yɛth kal kɛn. Mä gi̱i̱ ba luäŋ a yap gi̱ cam a yɛth kal kɛn. Dee kɛ yi̱t a dhaa kɛ do̱ dhaa thɔw. Wa kɛ dhaa kuni bɛ cam a wäth gi̱ cam bɛn. Wa kɛ dhaa kuni bɛ cam a wäth gi̱ cam bɛn. Lana kɛc a ba kɛc thɔɔ ka kɛ dhaa kuni. Ciɛy ka käl i̱ ba ciɛy saada dee ikɔ da sukar. Kɛn a ya kiɛ de diktɔrɛ kɛ ya kuny math sukar katir. Wi ciɛy mɛn wil kɛ ciɛy mɛk mɛn a kuɔp diktɔr. Ka käl gi cam ɛ gi cam ni ikɔ da omɛl katir kɛ ya kiɛ de diktɔr ya kuny cam kɔ mɛl. O gi cam ni wil kɛ gi cam mɛk so kɛc thɔɔ gɔw ba kɛ cam. I̱ any thɔɔ kɛ ca bɛɛt i̱ kuɛy wän. Pɛth i̱ bi ji̱ ben thɔɔ ba bi tieŋ dɔɔŋ. Gɔl a thɔw thɔɔ gɔl a thɔw dhan. Wany ci ka kaani kal kɛc ni wa ben. Ŋan dhac dee ba yac sakit ba cäŋ kɛ nya thɔw dhan da gin mi cɔl a thɛɛ thɛɛ mi wuɔr cɔl. Cɔl mac ji̱ guɔk. Cam da kuɔ̱ŋ mi kal ri ciaŋ kuɔ̱ŋ mac ji̱ guɔk. Kuɔ̱ŋ ɛŋu mi kak kɛ yi̱k ɛn i̱ pa̱a̱n cɔl a Khartoum ɛn buŋ kuɔ̱ŋ ma dɔ̱ŋ. Di ciaŋ ka thɔw dha dhɛ dee wä thɔn a kuɔ̱ŋ yaŋ gol thɔɔ. Kɛ bɛ kuɔp cam bäth ma i̱ ba luäŋ guɔk. Fagarin fugur. Allah inalkum. Allah inalkum kɔlɔŋ wu ba di di ciaŋ kɔlɔŋ wu kuan ya social media wu ji̱ mɔk a tiŋ di ciaŋ. Min cɔl min a yɔl Europe, cɔl min a yɔl America, cɔl min a yɔl Canada, cɔl min a yɔl Juba, cɔl min a yɔl kɔm la ben kɔlɔŋ ŋi̱ny di ci bukɛ jɛ kɛl wu thi̱n nya cɛn bɛ rɔ thɔw. Nya cɛn bɛ rɔ thɔw nya cɛn di gɔk wu la kɔɔr yath. A näk kɛ yi̱w di ciaŋ ka wumɛ thɔ o ji̱ bi̱i̱ kɛ wä gi̱ mac ji̱ guɔk. Kalas, rest in peace. Ama fagara mɛni buŋ gi̱ piny ma pa̱ny ma tiŋ mal ma dɔɔc kɛ min te miɛ gɛr thɔɔ bäth. Thɔɔ bäth ɛn a tiŋ yiee mal kɛ ciaŋ. Allah inalkum. Allah kɛ min te min mɛn. Kɔm kɛ cɛ ka lac ji̱ juɔk juɔk rac. Juɔk rac kä ji̱ mɔk ni mɔk ni ji̱ mɛ kɛ min te min mɛn. Wallahi ya kɛc mi wädhun kɔlɔŋ wä thulum mɔk ni ba gɛr yiwun kɛc mi wädhun mi nut buŋän. Nya cɛn a wä mi thɔɔ. Wä mi kuny. Lakin yi̱di kuc i̱ kɛ yu thɔw adi nya cɛn dɔɔc anɛ a thɔw i̱ piɛn. Dɔɔc anɛ a thɔw i̱ piɛn. Yu ɛ bɛ mac dhok. Kuc i̱ thɔɔ ka ben ɛdɛ gin wun däk i̱ kucin. Yu rɛ ba mac yu gɔc ka mac yu ca mut inam mɔk thɔɔ mi kɛ wä ben rac. I̱ bɔl mi nya cɛn. Thɔɔ mi kɛ wä ben rac i̱ bɔl mi nya cɛn. Wä ca la wä kä lɛ juɔk. Wä gɔw ci bɛ wi̱c cieŋ kiɛ yɔn. Bɛɛr a kɛ mi̱en ti mi mac guɔ̱ŋ mɛn ɛmɛn da̱a̱rɛ mi lämä yiëë thɔɔ kɛn ka thaw dhaa wany kä dapɛ ti̱ŋi. Lakin kɛn a bɛɛr yɔl a riɛth ba luäŋ yiëë gɔk kɛ piny. Wunɛ ba nyuɔl nyɛ cɛn. Wunɛ ba gulä nyɛ cɛn. Duɔk wä pieth wä piny. Nyarun a thaw a ba thuɔm. A thaw a ba thuɔm. Caŋ law mi wun wek i̱ cɔl. Caŋ law mi wun wek i̱ cɔl. Law mi wä ba muc i̱ juɔk. Bul a puɔt di ciaŋ. Ɛn a nyuth i̱ cɔl. Kä lɔŋ a wɛc thora gɛ cakɛ Nyacän. Kä lɔŋ a wɛc kuɔ̱ŋ cɔl gɛ cakɛ Nyacän buŋ wɛc mi nu cakɛ yɛ. Lakin ji̱ mɔk a gɔk kɛ takrim ni cäŋ ji̱ mɔk a ti̱ŋ ɔ thɔn mac cuny ɔ ba wä ya tɔm mi dhaban ya 02 ya mɔk gɛn a ti̱ŋ ni cäŋ ɔ thɔn mac cir ben a wä. Acan ba nyan dac bäth. Unsuriya. Discrimination against women. Kɛ lam cɔl. Ŋan dac nu mi̱th a tiɛɛl. Ka community min wäthä kɛ. Ŋan dac di cäŋ ba jak kɔm lap da dɔlat ma jak ŋan dac di cäŋ. Community mi cɔl Isamar nu duɔŋ Isamar min a gɔk Nyacɔl. Nyacɔl cɛ nu nɛn a mi tu kɛɛl. Nu nɛn a mi yuɔ kith dhaan. Buŋ faida kä Fargɔn. Kä jama dɔɔc a gɔk ɛ community dɛ. Bɛɛrɛ ɛ community min wä ci wa lith. Wä ci wa lith. Yan ɛ yɛn tɔrɔ kony. I'm here to speak my fucking mind. Ɔlɛ gibic mi duadɛ cɔl a wum ya bany ka wen. Yɛ a life insurance di cieŋ a thawa ya kuny a New York yɛ ba kith Junub yɛ ba kith puɔth cɔl. Ba guɛt yɛ i license miɛ ruksa miɛ. Min a kɛ wa yɛ kɛ New York kɛn ya kuny a New York. Ya kuny a mugabir New York ki ŋi̱na cɔl ba duadɛ dharu be mugabir miɛ. Cɔl ba duadɛ ya dharu ko som community min ba duadɛ ya dharu. Ya kuny a kawajat. Lakin yin yu kuny amen. Yi guok min a dhäl ŋa̱ni nyani kɔnya wä yu kuny amen. Kɛnya bɛ di Juba kɛ path di ciɛŋ na tiɛŋ kä lumä kɛ kuny in.